High School staffs and students, panpha kahin pe in. Chujou jou le, nungah Namneilhim le nungah Thenglun, Pathen vahchoi la khat in sahpeh utin. And that will be followed by speech and presentation from Teachers Awardee Association, Churachandpur. Anina a Nu Hesi Vaiphei, abana Mrs. Phaljathing, athumna L. Songkong, alina insung chanute, angana outgoing students, agupna Joint Gospel Ministry, asagina Nu Thenling Lamte, akona Hangmi Kiloikhom Kangpokpi. Chule chu close a kan pai. Firstly, I'd like to thank God for giving us an opportunity for gathering here for Thanksgiving cum felicitation program for Headmaster Tuibung Government High School. Mi nu mi pa te jong na um uvin tin le, koi chung te jong in po uvin, ei po uvin, kisei jing katin. Amasapen in hitabang apha pha loi eipe uva. Chuting le, Headmaster pa retire na jong program in kibon te ho jong, apha le kidan tah mu thei dinga eikoi u. Chuting le mi hijat ti eipui u, eipo Pathen thangvahna kahin pe masa in. Chuting le, Headmaster pa retire na chu hin keiho TCSS, Tuibung Government High School student hon jong thilpeh lentah khat chu kape nom uvin. Ahivangin, student in kahi jiuvin, kabol jou pouvin, kabol thei pouvin. Hijongle presentation neocha cha hijongle kahin bol nom uvin. Hichu hi Headmaster pan jong alen aneo ahiloule, ahoi ahoilou ti helou a, student ho chungin kangailut nau, kajah nau, kahomtho nau, vetsah nau, presentation kahin bol ho jong hi, ngailutna neitah in hin sanpeh diuvin, Headmaster pa jong kahin them nom uvin, chuting le, comment khat jong kahin sei uvin, hiche comment kahin choidoh hon tin, singthah na kanei ding, chujou jou teng le chun, Headmaster pa presentation kahin bol le, chu TCHS Tuibung Government High School a student hon pan kahin lah nau, achaina u ahitai. With our great appreciation, we hereby honor Sir L. Paomang, Headmaster, Tuibung Government High School. With great appreciation for years of dedication to our school, and especially for all the lives that you have impacted over the years in molding our future. May the blessing of God, health, joys of good friend, a loving family, and the contentment of the good of the soul. Well done. Fill your life with happiness. Happy retirement, sir. 29 February 2020, Saturday, by all the students of TCHS 2020. Every calling is great when we leave the school. By Oliver Wendell Holmes. Thank you. Presentation kan bol nau, mi mi na i bol ke, i bol bang ngai dang tu. I bol pha ho, Pathen in phatthei boh peh in tin, aban a jong, Headmaster pa le insung mite, Pathen in mapui jing tahen kati pouve. Thank you, respected compere, for providing us time for the teacher and the students. At the very outset, praise and glory be to the Lord God, for whose love and kindness bring us together here on the very special day of our headmaster Thanksgiving cum felicitation program today. Today, we are very much lucky, we are very much happy to be here in the headmaster's program of a very special occasion. But due to time bound over the program, I should not take any longer. However, I do express my due appreciation and respect to the respected Sir is officially to be retired from service by today, but due to his hard work and contribution recognized by the Department of Education as Government of Manipur as being State Teachers Awardee, another 1 year is extended in his service. This is a matter of very much grateful and joyful for his colleagues too. Hiche chu themkhat ama performance themkhat kipapi nau tunia keiho jong hin kou uva, chapang te ho jong kou uva, jam tah Minister Doctor Pu T. Lunkim ahi, jam tah Pu T. N. Haokip ahi, ka headmaster pau dinga Pu T. Do, chuteng le Pu Cha Do, ave do ahi, insung mi do ahi, aloi le gol ngai chan ahi, keiho le student ho cheng in jong tunia itobang phat pha ahin kou uva, hiche lai muna, akin te ho akimangcha thei u hi, Pathen kathangvah ahi. Headmaster pa chu lungset tah in hiche lai hung tou diuvin, sir te hin pui don le kipa um inte. Thil dia khat kabol nom uve. Keiho a hi theory jong practical jong ahi. Aban ding le, Sir Jackson hung in tin, cha memento hi aman hung simdoh kit in tin, program chu keiho phat chomcha hung kipe son son u kati. Sir Jackson, Sir Jackson ahung ding lai in, Sir Lalhoi in, ala sim chu, headmaster pa chunga hin, ahinkho thusim hi la in ahin phu in, ahin la phut chu, jong ingai lhah diu ahi. Chu kichai teng le, achaina pen a class 10, outgoing student ho a kona jong la khat kingai kit diu ahin. Tuhin, Sir Jackson chu sim ding lai in, Lalhoi in a track toh, thil keiho chu isuhtoh le kipa um inte. This is an encomium scrambled together by the teachers, which represents the long career of our headmaster. And singing kate. Upon your retirement, in honor of your service, Shri L. Paomang, retired headmaster, Tuibong Government High School, presented in acknowledgement of your unparalleled service and elaborate dedication towards education as you retire with distinction from an illustrious career spanning over 30 years as a teacher, headmaster, and social reformer on the 29th of February 2020. Rarely does someone get to influence lives in a positive way for a lifetime as you do, fostering optimism, promoting socio-emotional competencies, instilling confidence, and providing knowledge in deeds and in words. Your tenure at the helm, besides many formidable accomplishments, saw a colossal transformation of the institute to a full-fledged high school, eventuated from your relentless pursuit for higher and quality education. What you leave behind is not what is engraved in stone, but in the lives of many. Tuibong Government High School, Tuibong, Churachandpur, Manipur. Dated the 29th February 2020. Lalhoi, Lalhoi, Sir Lalhoi, are you ready? Sir Lalhoi in, headmaster pa hinkho ahin lana, ala phut hi, ngan hi, pi le pu, headmaster pa nu le pa in, taona anei banga, achapa lolhinna, a inneipi in, headmaster pa te kichen jeh a, avangpha kisahna, achaten jong, headmaster pa hi apa ahi, ahi tu, chia vangpha kisan lou la chang hin tin, kei toh ka loi nu kan sa ding, Gogo toh ka sa ding hi, Gogo hi ahung duty hin tin, Mukhu jing ham tai khu ba jong le, jong. Hello, hello. Phat lou jong kin hong kati. Tua hi, tua ho sese hi, thanga ko ho sese hong, lim ka kila hong lai deu ahi. Mipi hon, ei na ngai thim ja pen la. So de din jong nei gel hun lang. Keima sa kau ti be jong ko bol soh kei diu, ko tu soh kei diu, ti be jong ko bol diu ahi. Ajou teng le, class 10 outgoing ho chun, la khat sa le keiho phat kichai le, ti chu keima kon kit ahi. Tunia kasei nom chu, actually speaking, Sir Pauma, you have done well. You have made a great things. What you have contributed toward the school is great. Really, we appreciate you. We really admire you. Actually, we all the teaching staff and the students, we are very much happy and satisfied upon your performance toward the end of the school. So we wish you to be you are the one exemplary to the people who are serving till now in the school and around here. That is how we love you, how we respect you. Your contributions will remain shining, never forget in the history of this Tuibong Government High School. Hichan chu themkhat ipachat nau isei nom hi tuin, headmaster pau, kum khat um be nalai diu ahi, ama toh kum khat ama administration noiya, kum khat chu Pathen lungsetna jal in, ama tong be thei ding um hi i vangpha uvin, chapang ho jong vangphan, oja ho toh khopi cheng ka vangpha uvin, ama noiya kilungkhat tah thanom tah pang kho kahi uvin, chuteng le, si school hi, ajou in headmaster pa sei ban kin tah ka sei nom chu, functional, reliable school ahi theina dingin, aware dunga um CSO, KSO, KPOI, ahilou ahile educationist ko hijongle. Chuteng le, education loving parents ko hijongle. Hiche a cooperation neipe uvin, school u ahi, at the heart of Tuibong Bazar. Tuibong Bazar munpi laitah in government school chu Tuibong Government High School ahi. Haosa in jong panlou tin, nu le pa ten jong panlou tin, kikhop khom utin, ajo headmaster pan asei banga chu, iti promote ibol uva, iti nurture ibol uva, iti development ibol uva. Ichate ho, hiche a kona hi, hiche a kona hi, ichate ho chu, education ga solou thei ding ti pa ahi. Nangma jong mopohna lentah aumin, eiho a jong mopohna lentah aumin, adehset in tunia jam tah Pu T N Haokip, concern MLA pu in jong, hiche Tuibong Government High School a hi, tumasanga involve ahi jing banga, tunung jongle involve hung hi jinga, pan hi lahpi jing diu jong, tunin Pakai minin, ideisahna le, iti nomna iphong uvin. Chuti khat chun tun, kahoulimna seikimna nei ngaidam inla. Pathen loupina chang. Asia National Award 2018. Sir, please come. Next, Sir Hamlangthang, retired headmaster, Kumkuthang Government High School. Next, Sir C.L. John, headmaster, retired headmaster, Gandhi Memorial High School. Last, Sir Rula, retired Rengkai Higher Secondary School. Now is the time for speech and presentation from Teachers Awardee Association, Churachandpur, and next will be followed by Nungai Siva Vaiphei. Rengkai Higher Secondary School a kum 10 val ana um Vanlalmuana chu kahi, pension a jong kum 7 ahitai. Tuni kalung ahel lheh jengin. Tunia hi Churachandpur District a Government School Teachers Awardee Sport a dinga hung ding kahi ti hi kaga kiphon masa nom in ahi. State Award kiti hi nop a, mopo a hita hi mu jeng thei ahipon, ahahsa ahin, government in kum 20 beh school education service anei phat le State Award kiti ho hi apeh ngai hilou. It's okay. Kum 20 beh oja ahilou a hithei lou ahi. AI, DI, ZPO, District, State Selection Committee, abon a, a record, performance, achievement, enthusiasm, ahoina, a product, result, abon a chu avet a ahi a le, deserve, hiche ho chu State Award ape ji ahi. Tua hi Pu L Paomang, Churachandpur District Teachers, asang lah a, mi gun chu, pachat um mama in State Award ana mu hi kipa um mama jengin, avang aphat ahile, tunung teng le President Award, National Award ahin mu kit tei ding hi, I do hope and believe. Katahsan in, chuchu, it is on the way. Avang aphat a Pathen lungsetna hi National Award, President Award, Delhi a hi asan kit ding hi kei kalam-et mama jengin ahi. Benefit, a criteria kasei tan, incentive apohdoh chu hile, cash award, sum tamtam ape ding ahi government in. Chubana chu a service hi kum khat extension ape ding. Tuhin iham tin, In case if he happens to be not in a position just to continue his service, iham tin a service hi hahsatna jeh in kum khat apeh be hi tong thei kahi hen lang hijongle, Manipur government in kum khat sunga arrear abona alah alah apeh kit thotho ding ahi. Asunjom continue abol louva, kum khat apeh be hi atoh kit lou hihen lang hijongle, hahsatna jeh in Manipur government in arrear in sum chu tampi apeh kit thotho ding ahi. Hiche chu tunia hung ding lou ho hin alah alah government in eipeh kit u ahi. Kajop kit lou vang uva, hichan geiya chu Pathen lungsetna, pachatna, award ti ho hi Pu L Paomang, headmaster sollum tah in ana mu hi kipa um mama jengin, hijeh chun choice of posting, tekah khat in Churachandpur District, Manipur State sunga hi anopna mun muna hi choice of posting kichon lele theina khat hi order Manipur government in apeh in ahi. Hijeh chun tunia hi Pu L Paomang ahi maimai pon, awardee of State Teacher State Award. Avang apat ahile, tukum sungin jong National Award jong chu amu kit thei nalai ahi. Hijeh chun kasong mama jeng uvin, Churachandpur District a hi Government School Teacher Award ana mu ho hi mi themcha khat bou kamu uvin, hiche ho chun kiloikhomna khat kanei uvin, keiho lah a member ahung hi hi kakipa mama jeng uvin, kipa vetsahna, as a token of our love and appreciation and concern. Not only that, to show our congratulation, tunia hi amin a hi pon khat gasilsah in kanom uvin, kaloi ho. Ka secretary Pu C L John, retired headmaster of GM High School. Chule Pu H Thanglamthang, retired headmaster of Phungkhothang High School. Hung u hen lang, pon khat gasilsah u ti hi kahung lona pen kakipa mama jeng in ahi. Lim jong kaga lah in um in, aloi nu toh lungset tah in hung u lang. Nu Hesi kihinsah lou lang, ti jou jou le. Nu Phalsangin, ama kichai chai le, ela song mo. Kihinsah lou le, ka phan te. Pu Ela Songpong, i gong san na ka chan phan te. Ka chi ka chai chai le. Ka chi lo le insung chan te, amau ki gong san lo ngen tin. Abana, outgoing students, Tuiphum Government High School, 2016 batch. Masan, phat loupi tah eimusah, Pathen thangvah in um hen. Tuni hi phat hi som mama in seinom jong tama tam hi kit in. Ahin, ka ta lam hi, ni bou ti le, chomcha hi sei ka tin. Kei hi ka hi le, keiho insung hi kong la jong ka um in. Chule Thadou la jong ka um in. Chuti jeh a chu mihon, akoi hem nei ti ding jeh a chu, keima hung kikhom masa kahin, kom lah a um, kei amaho insung khat kahi ti chu kasei masa ahi. Tuchunga kasopipa, ka upan, koiham khat chun, service amu mu a, ahinkho bei jong um ahi. Amavang superannuation chana, Pathen in damna apeh a, kum ning kei a, na government service a itoh thei pa hi kakipapi pen ahin, anina chun ahile, ama hi mi hangsan khat ahin, ajo a jong aman asei tan, Tuibong hi semkhat a semkhat ding chi hitalou ahi. Ama ahangsan hi a, Tuibong High School hi ahin semdoh ti kamu, ama chunga kipa thu kahin sei ahi. Phal tah in, ken, Churachandpur sunga hi pension lopna hi mi a khat a chu kajao tan. Bong khat atha le, sel khat atha le, bong atha le, ti hi kamun, sel ni atha le ti vang hi kamu ngei pon ahi. Ama hi ahangsan ding a, sel ni hi atha ahi. Na, ahangsan na ding a, Tuibong High School jong alo ding e ti chu kamu ding a, kakipah mama e, ti chu kasei nom ahi. Tuhin kom lah a um ho, insung mite ho, mi khat le ni tou Tuibong lah a, lamkal a tong in, hithei le, Romeo ho loi chu hung hen la, phone hoi le hoilou ti umlou a, eihon sai chu kiti pa ko. Kom hon, pase phone katin, a grammar ati ahi. Sai tin phone neilou hi, ajim bou ahin na. Kom ho khun, pase phone katin, pase phone chu ka upa hi, hin silpeh katin, ken jong anung, kom, phone ve khat ahin so in, so, anu kom ape katin, keiho pa chu, in sa chu. Insung chate, hung doh pai pai lou chu kipa um ti. Insung chate. Sot a lam lou in, achom lam in sei ding kating. Thusei tam jeh in atong lam ho hi, chim ta ding in ja ding jeh in, kei ka point a hung lut jeng in kating. Jan a kona keiho insung chate ho, hung sukhom ho chu, tu jingkah program kipat masang chan chun, mi 96 kahiuvin, mi 96 ho chun, themcha cha in kasakhao khat kana sop uvin, kasopipa uva dingin, table khat kana chohpeh uvin. Ajou chun Teachers Association ho chun chair kana chohpeh uvin, achuti toh, aman koma ding poimo kati uvin, table khat kachohpeh uvin, hiche chu ahile, agih jeh in, hilai hin kana put thei pouvin, in a kana koi tauvin, ipi hile, hiche a list kana peh u hi, ka upa u khut a hin pen kating, chuchu chanu ten kabol thei u tante, kakipah e. Mai ta ipi Pa Pathen thangvahna kan ti masa e. Sadute kiti jongle tuna keiho hi ajat, achom chom hin, Jesu achom ti chu, achom ta chom ho, achom a bol jong chom. Ahi a tuna keiho kan bol hi. Tuna hichea L Paomang, Pu L Paomang, atilkhompi numei ho sese, le insung mi ho hin, ponsil khat toh, memento khat hi kan pe nom uvin. Hichun ponsil chu, hiche langa nute ho hin choi uvin lang. Hiche hi hin simdoh kating, phat ta, phat hi kimo ta jeh in, agang thei tin hin bol ding kate. Eiho pao, thilsel a kan jih e. Hetjingna kipa thilpeh, hiche nikho hetjingna hi. Pu L Paomang Lupheng, Headmaster, Tuibong Junior High School. Chungmangpa Hanjangpu, Jalaiya Lojang Thanna, State Teachers Award 2018. Nalai jon ding ni sinsung nulon chengin, kakipana Mangjil jemkai in hiche melchihna hi kahin pe e. Tolthing pha bangin na insung le na nam a din jalai kangin a, nalai jon nulam bol. 29 February 2020, hiche hi tuna keiho ngailut a kan pe e. thohhat ana hina neo a pen a hi, ahinkho, athohhat le ahin dan kamu ken jong. Kagel thei le ding e. Genthei tah a hinkho kimang hi. Aman, hinkho ahin dan chu Pathen jong, thu toh kikai in lungchunna, ginngaina, tomngaina, thohhatna anei in. Chubana, kanaonu, Thangchonnu jong hi Pathen a kikhopi a, anoi a kiman in Pathen hetah niam um in. Insunga, a-u anao ahoi them in, asopi, atu acha, alunglhaisah ahoi them in. Tuni chan hi, amani chunga hi, kakipah in kalung among in, kalung among na ti pi ham Pathen a he ham in. Ahin ding ham, akorona ato ding, ahung lung ding, hilam nu a, Pathen a kingai lam ding, kalung among in, kakipah in. Amani, mou jong ma ding, ahin, amou te toh, nungah hinkho, lhang hinkho, hitabang, ami, hitabang hinkho, ma insung dinga jong, kichan thei lou ahi. Amani, ahinkho man na, Pathen a lung ahe in, amani jong Pathen a gingkha in, thutah le, thudih le, lampi in, lungchu le, tomna in Pathen, loupina, amu in Pathen jal in, hinkho, amen, amen, na to da, lungset a lo hi, tuni in jong, ol ne le jong a lo hi na amen, a-u anao la jong hitabang lolhinna, akimu le pen jong, a-u nu hina chei hi jong na kakipana, chang khat cha jong le kasei nom a, ken jong an sei hi. Thangchonnu ahin, Thangchonpa ahin, kakipah ve a kalung a lhai e, kanaonu jong Pathen ahe in, ajipa akitoh in, Pathen he le, Thangchonpa jong hichan hi e jong ding ahi le, kanaonu jong ama hichan hi e ahi, insung hina kan khum lou ahi in, sei kil sei val a jong le, Pathen in ngaidam in tin jong le ngaidam in kakipah e. Outgoing students, Tuibong Government High School, 2016 batch. Nong le lang toh pai pai leu chu phat te. Um lou ham? Chujou le chun, Pa Thangphuchon, chujou le Nu Thengning Malamte, chujou le Haomi Kiloi Khom Kangpokpi. Tua thusei chu kani le pen ahin, keiho hi chanu neote kahi. Amasan, Pakai aphai tin sam u hite. Pakai aphai. Phat jouse. Praise the Lord. Amen. Pakai aphai. Phat jouse. Kakipah e. Seinom tamtah um jongle phat um talou jin. kate. Kakipah e. Outgoing students ho um lou ham? Ka sir pa hi, ama hi, student ngai mi tah ahi, aman jong keiho, constitution te chong, ei ngai mi constitution te. Hitabanga, chapang ngai mi chu ahi ti kahe. Chu keiho jong, tuni nikho hi, ama pension tuni hi, thei jong tuni hi, jong, anei kham kamu le, kabol thei kham kamu, kitohkitna jal le, ei sung mi a mi jong, kapi chu, kaloi teni jong, thil lum chu, chu kan la, ka sir pa chu, ka ti ni. Presented to Sir L. Paomang, Headmaster of TGHS, Class 10, 2016 batch. Ti ka open. Tuni nikho, kipana nikho, Pathen in phat loupi tah, phat mantam tah eipeh jeh uvin, amasapen in, hichan chan eipeh u Pathen kahin thangvah in ahi. Keiho kahiu le, tunia lolhinna, galjona neiya, Tou teni, hichan chan Pathen in eipui lhung tauve, ti hi kakipah behseh uvin. Ahile, Pathen in hichan chan eipui lhung, ipi ham ibol thei diu Pathen a. Bol thei ding ima inei pouvin Pathen thangvahna le Amani Pathen in apui lhungna kipapina dingin, keiho, ka u boinu, sopi ho veitu, numei, kiloi kom, apumpi toh kilou lai, songil le, kodarin. Pathen in eipui nau kipapina, amani phattheibohna achanna bana, insunga lolhinna le, Pathen phattheibohna amu be jeh thei lhonna dingin, thil neocha hijongle, eiho minin kapeu te tia, lunglut tah le kipah tah a, mun tah a, amani a dinga keiho jong hin, kabol thei kham kham bol dinga, kahung pon doh u ahin, Pathen in hichan eipui u hi, aloupi mama jengin, Hijeh chun Pathen in, Pathen a ipi kape ham ti hi eihon iva tauve ti hi, ibonchauva amani jong Pakai a alolhinna hon hi, mihem thu tamtah ijah uvin, ichan geiya lolhinna imuna dinga chu thu hahsa ijat, thu akitahna ijat ham ti chu, ibonchauvin phat masa a jong ama thusim a konin imu uvin. Hijeh chun chu jouse hi Pathen in le delo chun lolhinna amu ahi ti tunin kei jong neocha a kaga phondoh ahin, kaloite kham kham chu hin tin, keihon jong hiche chu thil neo khat le, ponsil khat chu kasilpeh nom cheh uva, kabol thei sun u chu amani jong kipah tah a. Hichea kona chu Pathen in amani jong lam chom chom a tuna cha chunga phattheibohna chang thei dingin kahin pe nom uve. Tun amaho chu kaloite ho chu hung hen lang. Joint Gospel Ministry. Hin, kalam um hin hin. Yang la pa Gospel, pa mantam pa peu, pa Pathen. Pa chung Pathen ki sang ta i chai pa e. Ani na, pu Conduct bou in phat eipeh jeh chun kipa um e. Joint Gospel Fellowship, hitin Joint Gospel Ministry kati tai. Hiche Joint Gospel Ministry hi Churachandpur a three mil chunga iboi lai tah uvin. Churachandpur a hin, dukan jouse kikha lai tah hin, kangho lungleng vai tah lai tah hin. Tu hi Pathen thusei jeh dinga chance ahi, kiti hin. Kol Nepali kahepoi, Bihari ho kahepoi, hon in. Pu Pamang Pamang kithum in school mun, wa chun ma school mun, wa chapang mun, chang school kai talou, khat kai talou, kai chun. Chulai tah chun. Mi jouse chu, kol jouse kapo uvin, Pathen thu kahin seipeh u tah chun, Joint Gospel Ministry hi kiphut. Hiti chun, tuhin jong, Nepali a khat le, Bihari a khat le, Meitei a khat Pathen a. Jesu Christa huhhingpu le Nepali kol baptisma tamtah chang tauvin ahi. Tuni hin, Pu Pamang hi keiho, Joint Gospel Ministry te na hei gel thei lou ahi jeh a hi tuna hi. Ama program a kha tete kati u le. Lou ho hi tuni program khat, an kikal kha hi program khat, Galmula, Nepali ho program khat tuni hi program khat la hi ti chun. Lou ho hi te ko, sa te hi se hi. Tuni hin lou ho ka ke la hi Pu Pamang hi. Akikhoh a, school a hi, thil kei jouse kona kama diuva. Alka le, DC pa toh program kan bol khom diuva, school ni kan bol pa toh kan man diu. Tahi ama hi, school kan khom diu ma ta, man diu ma, jouse kiman hi chun. Tu chunga hin ama hi, a pension ta ding le, thei thei poi, tai poi, ho hin kei hin sol ahi. Tu ang tam thei poi, poi le kan sel pi le hi, hiche pa a hin. Kei ang ko pa hi, keima private a hin, bel khat kahin pe nom e, ti bel hi, midang a pe som lou ding a kan nom ai ta, ka ti ama ka ti e ta, ni chu ti hi, ma memorial pe ding ka ti, ama hi, ka lungkham jouse, ka doh thei ni hi, ka kipah le ti, tuna mi jouse, ti ti ka ding sa ama hi, sap te, presence of mind ti, apat ta, i lungdong ta, dong ta ki, ama ko bai ta le, solution ya, pe te te, ti ni pa sa te, sa tu ka phone se ni. Pachat ding tamtah um in, lamkai tah sei in, in sei da tang katin, katin pe jo in katin, hiche ma na mai lung ta ding sa ti hi Pakai mina kong ta he. Masang ka loi te ho, masang katin, ka loi nu to, ka loi nu ti le pan te loi nu to. Amin sung kiloikhomna pupi ho, phat kila pe lo. Amasan, tuni tabang mi popo in, among jou lou, Pa Pamang chunga Pathen in chan loupi tah ahin channa chunga hin, amasan Pathen kathangvah in, chule, keiho, Kangpokpi a, Hami Phungpi Union, HPU le, Hami Student Union, HSU le, chuteng le chanu ten, kipa man neocha khat, Pa Pamang le, aloinu kong pe nom un. Hichu, kan pe chai le, phat kilo hin, sei ding tam jongle. Kipa thu tamtah sei ding um in hijongle, phat kilo ta ding in, hi kan pe chai ding u le. Keiho phat chu kichai ding ahi, kipa e. Speech le presentation chu kichai ding ahi. Morning session chu lei ta. Tua hin sun a khotu nei ho, ni di ham, nei nei ho. Chule, tuni kipa um kasan, Pu L Paomang, katohkhompi u, Headmaster Association a hi, ama hi, ka president ahi. Tule tua hi, kei, Headmaster kahin, kei secretary kahin. Hun sotpi ana kitongkhom ahitan. Tua ama hung pension ding hi. Focus a in, ama hi leadership quality nasatah anei. Chule headmaster lah a hi kakisonpi penpen u khat ahin. Tunia aman pension na ding lop ding ati chun, nalop thei nailou ding ahi katin. Kum khat nangah khop nalai ahi katin, ati le. Aman kapa dampen a hi, chuti kabol doh nom ahin. chujongle active service a hi ka um thei talou ding ahi jeh in, tunia hi ka bol lou ding ahi tin. Ahin ka kipapi uvin tuni hin thil ni bol khom u hin. Teacher te a dinga kipa um pen, kan sunga achievement asang pen ti thei ta, 10 state award hi, i district a mu hi, mi lom cha in, mi thum mi li hi phalou ahin. Chule hi ama hi district, state award government in ana pe ahi jeh in, headmaster chanpi hon jong kingaisang in, tuni hin kipapi um kisa thei in. Ama hi aphat phat a hi lunggel khel thei, apoimo dungjuia, apoimo na muna alunggel hi kintah a khel thei ji ahi jeh in, leadership quality aneina hi, tuhin ama hung umlou nung le, koi pen in president ahin tu ding ham ti hi kigel thei pon. Ama atheng thei ding hi, mi headmaster lah a jong hi um be lou ahi jeh in, ama hi kingaisa mama in. Tuni hin ama quality tamtah in asei tauve. Atoh ugimna le, ahilou le, Tuibong school ana thisa tobang, ahung phodoh a, tua naupang asanga simte, agenthei chagate kaina mun, school hoitah asem na bana, junior high school ana hi jing, tua hi high school level chan ahung thut thei hi ama hinkho a dinga achievement lentah. Tunung a Tuibong High School history a hi mang talou ding thusim ana sem lou ahitan. Mi jong sa tamtah ana hin, Headmaster Association jong kipapi um kisan. Chukit le ama hi Headmaster Association hi ipi a, ipi jeh a um ham tile, government school a hin headmaster te hin boina chi chom chom ana kitoh jin, government a kona thil kimu ding dol, uniform hihen lang, midday meal ho hihen lang, sanction chi chom chom hi aphat aphat in ahung nei ji pon. Hiche hi director langa hung Headmaster Association min hin ama polpolna jal in ama chang hin association min hin ana mo jin tin, tuni chan pha in government in directorate office langa ama hi aja mama uvin. Ama jal hin headmaster te ho hin boina katoh diu tamtah hi katoh lou lou in. Mi pam mai tah, mi man tamtah hi ti hi, tuni hin headmaster chanpi hon kasei, kaphongdoh nom in, kasei nom hi tam le jeng in ahinla, ihun u asot tan, midang in jong sei ding tampi um nalai ding ahi jeh in, tuni hin bolpeh thei dang kanei tapouvin, kabolpeh thei pen u, headmaster chanpi hon kangailut nau le kangainat nau, kavetsah nau hi, tua ZPO noiya headmaster um jouse, hung khom thei jouse, hung dingdoh in lang, tuhin ngailut nau te hi, ama ani mu kan ani, sa pi le hi, hung jot nau ta te. Chule Churachandpur District Education Employees Association. In tuni nikho a Pu Paomang lolhinna chunga phat mang thei a ka um jeh in amasan, phat pha eipeh uva Pa Pathen ka thangvah in ahi. Phat hi kibol behseh tan, sap pao a sei u le short speech ati uvin, ei pao in kile doh kit a short tah kan sei u ahi. Short speech a English i man diu tante. Ei sanga phat hin mang nom um ding ahi, kipa Hichea hin memento khat ahin pe uvin, hichong chu simlhahna kan nei ding, kan pe diu ahi. Kim thum kan chai ding ahi jeh chun, council neocha cha hijongle, kan silpi diu ahi, General Headquarter a hung masapen in tin, anu kuan hung ding lou hen lang, Secretary pu in hin silpi in lang, memento jong chu hin sim don hen ti chu tuni a, Churachandpur General Headquarter Branch, Hangmi Phungki Union ka phat nei chu chan chu tante. Tuin sopi pau in pon in silpi tin achaina memento chu simlhahna chu nei hen. Tabana pa hi Churachandpur Branch ahi. Memento hi, insung khat kahi na vang amaho pa sunga, an connection an bol, memento. Pu Paobung Veng on Service Grammar State Level Teacher Awards and Honors. Kipa thilpeh, Pu Paobung Veng, Headmaster, Tuibong Government Junior High School. Tuna Pathen mapuina chana, natohna kona damsel a retirement nahi chu ta. Chule tohna chunga seiphatna state government department a kona kipana nahin sanna chunga, makhunggol chanpi u le nao ten jong kahin kipapi nau vetsah le hiche seichal nau nga hi kina dingin kahin tuh u ahi. Ahung hung tin, nikho le phat a jong Pa Pathen in kasanga hoijo le phajo in nang insung mite Pathen in boh hen, nahin boh tau hen. Shri L Paomang, Resident, Tuibong, Churachandpur, 29 February 2020. Presented by Tuibong insung mite. Cheers. KSO Churachandpur. Jania lou, pu le pa, pi le pu, nu le pa, pu le pa, mi jouse jana kahin pe. Tua hi nakipa nati lou hi thusei chom ding nakipa pe diu hi jeh chomcha kahin sei ding ahi. Alou thei lou, ikipa jeh hin, ipau, tunia, ilou le, Joseph pu aphatna hoina ho jong, seidan lou hin, ahoina phatna ho jouse, Pathen mu thei a, ahi kun lou jai chan mu ahitan, tuni hin, KSO le ama kisamkaina hi ilungkham nau jong um maithei ahi, hinlah gamsung, namsung a dinga themjilna toh kisai a, mopo khat hina a, ama toh hin school hoi ding phat ding deina tamtah na hung kibol khom ahi, hichun aman ama jong pachat thei a, sorkar jong hin nei jing, KSO jong acknowledge hung kibol jing in, hitobang pasal pha, mi pha, oja pha, lekha them pha inei ho hi, damtah a retirement alah thei jeh ahi, aman jong phat eipeh jeh uva chu keiho jong tom tom a, nilum ding ding a kanga jing u ahi in, tuni program hi anung jong anom in, ahahna jong aum in, phat asao lheh jeng in, ahin, achesa ho tamtah ikipa nau chunga ilungthei ding ho sei talou in, mabana neokhat kasei nom chu, Tuibong Junior High School a kai, chapang simlai ho hihen lang, anu le apa te ho jong le tunin Pu L Paomang hiche lai mun school a kon retirement ding hijongle imacha lunglhahsatna, lunglhahdaina inei lou dingin temna kahin nei nom in, KSO in themjilna hi seitho hilou in, hatah in tohtho kibol in, tukum jing in jong Tuibong Junior High School class 10 exam thi ding ho, amun a oja ho athem mo ve tina ahipoi, insung khat a mi khat chu anu apan ahil thei lou, anu chu kholai in, ahin hin le, anu neo pan in ahin le, hethem jong aum jeh in, KSO in amaho ding free coaching, science maths hoitah in akilah jeh in, amahon aphatai ati in kana kit in. Tua jong hi, kum kit a pi ding ho hi, advance deuh a, tukum sung nge hung kibol kit ding ahi, chule bana, school ho jong hatah a kichepi jing ding, kivetol jing ding ahi, chea chu hilai a kai, naote simlai ho jong ilung neo lou diu, hitobang school a kona khu, ipi ham, gamsung ikhantousah uva, namsung ikikhelsah diu ahi ti joh pa chu nalunglet na diu va kahin sei in tin, tuni hin, pau, pasal pha hina, natoh pha hina, imacha, hiding in bol thei kanei pon, katoh khompi, Vice President pa le Secretary pa um in tin, pon khat kahin seppi diu tin, thu kasei chai tan, tuni atamjo hi ding min, imin u, ipi hem, ihe si pon, keini Haoneo Vaiphei kahi in, NJ Haoneo tin jong kajih uvin, tu le tua President kahin pa, teni hi, General Secretary toh Vice President ahi e. Kakipah uve, isei ding la um jong ahi e, ti um e. Vai ni ta le lo le. Tuni nikho a, Paomang, kei dingin ka gangpa hi, kati le kati thei jeh hi. Ama ngailutna jal a, ahilou le. Tuni achan loupi, kipapina mi ijat hi, tuchan geiya nam lah jai diuvin. Adeh in keiho, Kuki Khanglai Lolpi General Headquarter a dingin, ka pao ahi, kati louna chu, achapa tahpen Thangchun hi keiho executive member katoh khompi u ahi. Tam ni ti chu kum lang kana toh khom u ahitan, keiho dinga hi tuni nikho hi, ka pao, aloupi nikho ti ding ham, agaljo nikho ti ding ham. Hijeh chun, mipi hung khom ho jouse, nabonchauvin KKL General Headquarter minin salam kahin bol u ahi. Thu tam seipon katin, hiche tabang chan loupi, Pathen in damna apeh a, chuteng le, kanu jong ahi, chule, achate, moute ho, katoh khompiu, kaloipa u ahi. Dam kimsel a, superannuation chan gei, pension chan gei, Pathen in eipuikhom diuvin, loupi kasauvin, kakipana asang behseh in, hijeh chun, bolthei dang nei hih jongleng tin, tuni nikho hin, ka vice pau toh, finance pau hin tin, pon khat hin simpiu katin, keiho jong kakipapi u vetsahna chu, ka program hung hi ding tai. Amen. TCNF. TCNF ho. chapang ho, tunia chulai muna hung ho jouse chunga jong kipa thu kan seijin, chule mipi neh ding, sun nilhum a, meisa lah a, bu le me, pon ho hen lang, chabong ho, ijakai a kimangcha ho jouse chunga jong kipa thu kan seijin, tuchung program a dinga insung mi hon, a u pau, a sopi pau, a pu pau ma, hitabang molvah loupi tah, lolhinna nikho a, sil khat ahin po jeh uvin, insung mi, sil hin po, kiloikhom insung mi ho chunga jong kipa thu kan seijin, chule anchang hihen lang, ijakai ngailutna jal a hin po ho jouse chunga jong kipa thu kan seijin, tu hi agamla ho dinga hi vai a vai vei le ta, atamjo in talou ahin, jongle mipi an neh hi amun in atoh poi, je veterinary langa ko silsa na ding sese neh ding u, vohsa na ding sese, mangcha kambang manga ko neh ding. Ahin tua hi, nop tah a, ikikhen ding u, atamjon ana neh ta. Eiho hi ko kha di ta pen. Akile di sese, tua ko ana neh vai ta e. Jongle, eiho, nop tah a neh diu ahi, hi, ka phongdoh nom hin tin, chan chu tante, kipah e. Tu, ka pu L Pau, lungset tah in hung bol tante, prayer dang ka bol nom. Pana Pu Thongkhai, Thongkhai le tante. Le Pu hung. Le Pu. Abana, ima, dina ka headmaster chanpi ho, Sir Kupthang, Pu Sir, Sir Kupthang, Kumpi headmaster pa. Bana, Sir Lalboi, Dimala High School headmaster pa. Abana, Gandhi Memorial High School Sir, Uta Lungsi Tengmo. Sir Lulin, INA High School Master. Tamtah bol thei ding jongle, ichan chun la thei ti, akipe ho sanga akipe lou ho, ho jo tamtah min jongle, kingai ti min Pakai min kan ti min. Tuin phat chaina ding ahin, Upa Jangpau te closing prayer nei dingin phat ko tau. Ka kipah ve Pakai, tuni kingu, Pa Paumang, damsel a nangman ka tohna a, pension chan gei nahin pui a, tuni a kipana jal a, kingun ka neite ho, apat a pat achaina chan a boina umlou hel a, Chai thei a nei koi jal un kakitopna mintheng kachang lai ahi. Tahsa an kahin jan diu ahi, ngailutna an pum, kipana an pum, ani jouse nangman tahsa le lhagao a damtheina hatna kanei theina diuva, nangman phatthei eibohpi diuvin nakoma kahin lan in ahi. Mihem hina a nalung deilou kabol khah kasei khah um le ngaidam uva, nalung